Þings ytra kjörtímabilið 2022 til 2026 settan og býð nýkjörna sveitarstjórn velkomna til starfa leið og ég óska sveitarstjórninni velfarnaðar í störfum. Sérstaklega býði velkomna þá sem að eru að taka sæti í sveitarstjórn í fyrsta skipti. Það vona ég að störf sveitarstjórnar verði farsæl á kjörtímabilinu. Í upphafi áðurum við göngum til dagskrár þá minnumst við Guðmundar Inga Gunnlaugssonar, fyrirverandi sveitarstjóra og oddvita Rangárþings ytra, sem féll frá laugardaginn 4. júní eftir skamvin veikindi 70 að aldri. Guðmundur Ingi var fæddur 14. september 1951. Sumarið 1991 réðist hann sem sveitarstjóri Rangárvallarhrepps og flutti fjölskyldan þá á Hellu. Hann gegndi embætti sveitarstjóra Rangárvallarhrepps til ársins 2002 þegar hann settist í nýsameinaða sveitarstjórn Rangárþings ytra og var þá ráðinn sveitarstjóri sveitarfélagsins. Vorið 2006 réði Guðmundur Ingi sig sem bæjarstjóra Grundarfjarðarbæjar en fluttist aftur á Hellu vorið 2010 og settist að nýju í sveitarstjórn Rangárþings ytra. Árið 2012 var hann svo kjörinn oddviti sveitarfélagsins og gegndi því starfi til vorsins 2014. Guðmundur Ingi var kvæntur Maríu Búsk sjúkraliða. Saman eignuðust þau fjögur börn en fyrir átti Guðmundur Ingi eina dóttur. Síðustu árin byggu þau hjónin á Selfossi. Fyrir hönd sveitarstjórnar Rangárþings ytra þakka ég Guðmundi Inga störf hans í þágu sveitarfélagsins leið og ég færi eftirlifandi eiginkonu hans og fjölskyldunni allri okkar innilegustu samúðar kveðjur. Ég bið sveitarstjórnarmenn og aðra viðstadda að rísa úr sætum og minnast Guðmundar Inga Gunnlaugssonar með einnar mínútu þögn. Takk ykkur fyrir. Og þá göngum við til dagskrárinni. Áður vil ég kanna hvort að einhverjar athugasemdir séu við fundaboð eða tillögur afbrigði. Ef svo ekki þá fyrsta mál á dagskrá skýrsla kjörstjórnar sveitarstjórnarkosningar 2014 og þið hafið fengið hana. Þar kemur fram að 1355 hafi verið á kjörskrá og 1007 hafi greitt atkvæði og að niðurstaðan svo að álisti áhuga manna sveitarstjórnarmál hlaut 493 atkvæði og fjóra menn kjörna og délisti sjálfstæðisflokksins 482 atkvæði og þrjá menn kjörna og sveitarstjórn sveitarfélagsins því skipuð þannig Eggert Valur Guðmundsson, Ingvar Pétur Guðbjörnsson, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Eydís Þorbjörg Indriðadóttir, Erla Sigríður Sigurðardóttir, Björk Reitarsdóttir, Þórunn Dís Þórunnardóttir og þetta áritað af formanni yfirkjörstjórnar Heiðrúnu Ólafsdóttur. Orðið laust. Ef engin Eggert Valur Guðmundsson. Við sjáum hérna að það var fyll í útsendu hérna frá henni Heiðrúnu. Kjörstjórninni var haldi fjölda varamanna og ég sé að ég var búin að hafa samband við hana fyrir ykkur 10 dögum síðan var hann til það. Það sem þess að délisti að skráðu með fjóra varamenn en álisti þrjá og það eru þetta ekki rétt. Þannig að það er spurning sko hvort þetta er eitthvað gamalt skjal eða hvort hún hafi sendt nýtt inn eftir ég heyrði í henni. Já, allavega þá að þá hérna var ég búinn að hafa samband við hann að leiðrétta þetta og hún ætlaði að gera það, bara sennilega útfærsla til að setja nýja skjalið inn. Þannig að við gerum það bara. En það var komið nýtt kjörbréf, ég sá það í póstunum í gær. Já, það er sko í gögnunum er það ekki rétt. Já.
Eru þið svo athugasemdir komið fram og auðvitað er það rétt að hérna, það eru fjórir varamenn á lista? Það eru þrír á álista sko og fjórir á D-lista. Já, það eru eiga að vera fjórir á álista. Fleiri sem vilja taka til málsundu þessum lið. Ef svo er ekki, þá er umræða lokið og við förum yfir í næsta lið sem er kostning í embætti sveitarstjórnar og þar er fyrst fyrir að taka kjör oddvita. Og ég kalla eftir tillögu, Margrét Harpa. Já, takk fyrir. Ég legg til Eggert Val Guðmundsson verði oddviti. Það er tillaga Eggert Val Guðmundsson. Ég formsins vegna kalla eftir öðrum tillögum þó að ég reikna ekki með að þær séu. Þeir sem samþykkja tillögunni gefa merki, einhverja móti, tillagan er samþykkt með fjórum atkvæðum, þrír sitja hjá. Þá býð ég nýkjörinn oddvita sveitarstjórnar að taka við stjórn fundarins. Já, við langar til þess að bara þakka það traust sem mér sýnt að vera kjörinn oddviti þessara sveitarstjórnar og vonast til þess að við komum til með eigur gott samstarf á þessu kjörtíðanbili. Bæði sveitarstjórnin og íbúum til heilla. Ingvar? Já, oddviti, ég ætla bara fyrir mínu hönd okkar að óska nýkjöldum oddvita til hamingju og tek undir það að við óskum eftir góðu samstarfi við oddvita á kjörtímabilinu. Takk fyrir það. Nú, við göngum þá áfram, höldum dagskrán áfram og næsta mál er kjör vara oddvita og það er til að að Margrét Harpa Guðstæðsdóttir verði vara oddviti og ég gef orðið laust um það. Þeir sem eru samþykkið því gjöra svo gefamerki. Samþykkt með fjórum atkvæðum, þrír sitja hjá. Og þá höldum við áfram og förum í kjör byggðarráðs. Og það er til að eftirtaldir sveitarstjórnarmenn skipi byggðarráð 2022-2023. Og það er aðalmenn Eggert Valur Guðmundsson, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Ingvar Pétur Guðbjörnsson. Og vara með verði Erla Sigríður Sigurðardóttir, Þórundís Þórunnardóttir og Eydís Indriðardóttir. Ég gef orðið laust um þetta. Engin kveður þessi hljós og þá byrðu ykkur að gefa merki sem samþykkja þetta. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá er næst kjör kjörstjórnar. Það er kjör formanns byggðarráðs og tillaga að Margrét Harpa Guðsteinsdóttir verði formaður byggðarráðs 2022-2023. Vill einhver tjá sig það? Ef svo er ekki, vinsamlegast gefið merki. Samþykkt með 4 atkvæðum, 3 sitja hjá. Og það er tillaga að Eggert Valur Guðmundsson verið varaformaður byggðarráðs 2022-2023. Þessi geta samþykkt takið á merki. Samþykkt með 4 atkvæðum, 3 sitja hjá. Þá er það kjör kjörstjórnar. Tillaga er að eftirtalin skipi kjörstjórn. Aðalmenn Heiðrún Ólafsdóttir formaður. Jóhanna Lilja Þrúðmarsdóttir, Guðmundur Jónasson. Og varamenn verði Þórhallur Svavarsson, Dóra Sjöfn Stefánsdóttir og Gestur Ágúrsson. Þessi geta samið takkjörselgjöfamerki, samþykkt með 7 atkvæða. Það fyrir við lið 3 sem er óskum leyfi frá störfum í sveitarstjórn. Fyrir liggur beiðni frá Björk Grétarsdóttur leyfi frá sveitarstjórnarstörfum til 1. júní 2023. Við gefum orðið laust um það.
Þeir sem geta samþykkt það, gera svolítið geðmerki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá er næst fundaráætlun sveitarstjórnar og byggðaráðs 22. Og fulltrúar álist í sveitarstjórn ákvæðum því sitra leggja til að eftirfarandi fundaráætlun verði í gildi til næstkomandi áramóta. Sveitarstjórn fundar annan miðvikudag í mánuði, byggðaráð fundar fjórða miðvikudag í mánuði, Oddi BS fundar fyrsta miðvikudag í mánuði og skipulags- og umferðarnefnd fundi fyrsta fimmtudag í mánuði og lagt er til að fundir hefjist að jafnaði klukkan 8.15. Aukafundur í Oddi BS verði mánudaginn 20. júní klukkan 8.15. Aukafundur í skipulags- og umferðarnefnd verði mánudaginn 20. júní klukkan 8.15 og aukafundur sveitarstjórnar verði miðvikudaginn 22. júní klukkan 8.15. Ég gef orðalaust þetta, þessa tillögu. Eitir skjörsvöld. Langar bara til þess að fagna þessum fundartíma. Okkur eru falin ábyrgðarstörf og það er bara mjög mikilvægt að vinna það á virkum vinnutíma. Og að atvinnurekendur taki tillit til aðstæðna hjá okkur þegar við þurfum að sækja fundi. Þannig ég fagna þessum fundatíma. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eydís. Ykkur fleiri sem vilja tjásu þetta? Væntanlega mun ég býða klörum að búa til funda dagatal fyrir okkur í framhaldinu sem að verður sent á alla fulltrúa. En þessi geta samþýtt þetta gjör svolítið gerum ekki. Samþýtt með 7 atkvæðum. Þá erum við með lið 5 ráðning sveitarstjóra og fulltrú á álisti í sveitarstjórn Drangaþings ytra leggja til að auglýst verði eftir sveitarstjóra og jafnframt að ganga til samninga við Hagvang ráðningaferlið á grundvelli fyrirliggjandi tilboðs. Inn í fundagáttinni þarna undir eru tilboðin sem að við fengum. Við leitum til 4 aðila, frekar en 5, 4 held ég. Og bárust 3 tilboð, mikill munur á þeim, eða 2 voru nú svona svipuð en svo 1 miklu hærra. Og til að okkar gengur út á það að ganga til samninga við Hagvang sem að voru lægstir og var ekki merkjalegu munur á í raun og veru því sem við vorum að fá. Þannig að við leggjum það til að við göngum til samninga við Hagvang. Ég ekki voru löst þetta. Ingvar. Já, oddviti. Já, almennt þá hefði ég svona talið betra að sveitarstjórinn kæmi úr röðum sveitarstjórnar en í ljósi þess að álistin sé ekki með sveitarstjóra efni að þá samþykki ég að það verði auglýst eftir sveitarstjóra og ég sýnist þetta tilbúið að vera hagstaðast þannig að ég er tilbúin að samþykki það líka. Hver er fleiri sem vilja tjásu þetta? Þeir sem geta samþýtt þessa tillögu gjör svolítið geðmerki. Það er samþýtt með 7 atkvæðum. Margrét. Já, spurning um afgreiðsluna síðan breytum fundagerðar að bæta þarna við samþýtt samhljóða, oddvita falið að vinna með þetta áfram. Já, það er kannski rétt að það verði bókað, Klara. Þá fyrir við lið 6 sem eru 2 fundagerðir 8 en að því það er einhver teknileg vandkvæð því ég sjálfur fann ekki fundagerðirnar inn í fundagáttunni eða hafði ekki aðgang að þeim en það eru aðgengilegar inn á heimasíðun og svo er ég með þar útprentaðar hérna líka ef að ykkur vill kynna sér þær. Það eru sem sagt til kynningar fyrir utan þennan lið sem að kemur þarna fram. Að það er beiðni hérna auka stöðugildi og inn í fundagáttin ykkar er fylgiskjal þar sem er erindi frá skólastjóra varandi þetta mál og í raun og veru að þá leggja til að það er kannski ekki rétt að gefa orðið bara laust fyrst fundagerðirnar og þennan lið sem er þarna til umfjöllunar.
Margrét Gjörsvöld. Já, takk. Kannski aðeins að bæta þarna við, rætt við fengum grunnskóla stjóra hérna á Hellu. Til fundar, hann kom til fundar við okkar og það eru svona hugmyndir líka í gögnunum kemur fram að þetta yfir auka stöðugildi sem annar umsjónarkennari inn í eða annar kennari inn í bekk. En það eru einhverjar aðrar vangaveltur líka hvort þetta sé ekki hægt að nýta þetta betur bara almennt í sérkennslu og stuðning á yngsta stigi. Ekki bara bindi þetta við einn bekk. Og ég tel að það sé mjög gott að fá nánari greinagerð inn á stjórnarfund hjá Odda. Við munum svona kalla eftir að fá nánari útlistun á þessu en ég tel allavega að þörfin sé virkileg inn í Odda með þetta. Það eru 60 börn á yngsta stigi og stórir árgangar þar þannig að ég held að við þetta sé bara mjög jákvætt og við fáum þetta margfalt í baki bara í heilbrigðara skólastarf og betra. Takk. Takk fyrir það Margrét, eru fleiri sem vilja tjá sig svo fundargerðir. Ég legg til að við það hefur verið vinnulag að þegar Oddi hefur verið óskeptið svona auka stöðugildum að Oddi sæki við okkar fjárhagsáætlun. Þannig að ég legg til að sveitarstjórn taki bara jákvætt í erindið og vísi því til Odda að búa til við okkar vegna þessa máls. Það kemur svo aftur hingað fyrir sveitarstjórn. Einhverju sem vilja tjá sig frekar eða þannig að í raun og veru erum við að bara ganga til atkvæða raun og veru þennan lið en fundargerðirnar sjálfar til kynningar. Þessi geta samþýtt þessa afgreiðslu, gjörðu svolítið gefa merki. Samþýtt með 7 atkvæða. Þá fyrir við lið 8 sem er umbóti stangengil sveitarstjóra. Og hún hljóða þannig að sveitarstjór samþykkir að fela Klöru Viðarsdóttur fjármálastjóra staðgreinni sveitarstjóra gegna störfum sveitarstjóra þar til nýr sveitarstjóri hefur verið ráðinn. Ég gef orðið laust um þetta. Gjörsvölingar. Bara spurning um launakjör, er staðgengill á sömu launum og sveitarstjóri var eða hvernig er það? Já, það gengið út frá því. Að hún fáið staðgengislaun. Þennan tíma. Fleiri sem vilja tjá sig þetta? Þessi geta samþýtt þetta, gjörðu svolítið að merki. Samþýtt með 4 atkvæðum, þeir sitja hjá. Þá nú komið næst að kjör nefnda og ráða. Og þá ætla ég bara að hefja lesturinn og það er þó fyrst heilsu íþrótta og tómstundanefnd og tillagar að fulltrúa verði Erla Sigríður Sigurðardóttir formaður, Viðar Þorsteinsson, Magdalena Prefs Lofka, Sóley Margeirsdóttir, Lárus Jóhann Guðmundsson og til vara Jóhanna Hlöðversdóttir, Björgvin Reynir Helgason, Brynhildur Sigvarsdóttir, Sigríður Ardís Þórðardóttir og Gústaf M. Ásbjörnsson. Ég gef orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta gjörsvölgja merki. Samþýtt samhljóða. Þá er það umhverfisnefnd og tillagar að fulltrúa verði Magnús Rafn Jóhansson formaður, Fjóla Kristín Blandón, Guðbjörg Ellingsdóttir, Gústaf M. Ásbjörnsson og Helena Kjartansdóttir og til vara verði Brynhildur Sigvarsdóttir, Jóhanna Hlöðversdóttir, Steindór Tómasson, Anna-María Kristjánsdóttir og Róman Jarimovic. Ykkur sem vilja tjá sig þetta, þessi geta samþýtt þetta, gjörðu svolítið merki, samþýtt samhljóða. Það var að skipulags og umferðarnefnd til að fulltrúa verði Gunnar Aron Ólafsson, formaður, Þórun Dís Þórunardóttir, Steindór Tómasson, Þröstur Sigursson, Svavar Leópold Torfason og til vara Brynhildur Sigvarsdóttir, Berglind Kristinsdóttir, Daniel Freyr Steinarsson, Eydís Indriðardóttir og Sævar Jónsson. Vill ykkur tjá sig þetta?
svo er ekki, gjöðu svolítið gerum merki. Já, fyrir ekki, Margrét. Já, það er spurning með kynja hlutvöld í þessari nefnd. Við passum eitthvað það hjá okkur að hafa tvo og einn. Það vantar, þetta er ójöfn kynja hlutvöld í þessari. Einhverju fleiri sem vilja tjá sig um þetta? Svo er ekki þeir sem geta samþýtt þetta að gera svolítið geðmerki. Samþýtt samhljóða. Þá er það jafnréttis atvinnu og menningamálunefnd og tillagar um að fulltrúa verði Berglind Kristinsdóttir, formaður, Brynhildur Sigvaldsdóttir, Jón Ragnar Björnsson, Hanna Valdís Guðjónsdóttir, og Sigríður Arndís Þórðardóttir og til varaverði Viðar Þorsteinsson, Fjóla Kristín Blandón, Daniel Freyr Steinarsson og Róman Jarimovic og Lárus Jóhann Guðmundsson. Einhverju sem vilja tjá sig þetta? Margrét, gjörðu svo vel. Það er sama í þessari nefnd. Þarna er ójöfn kynja, þannig að ég tel að við þurfum að hugsa þetta. Ég vil endur að því hana eða sem sagt fá tillögur. Jöfnu kynja hlutfalli. Við pössum upp á það hjá okkur. Þannig að ég kalla eftir. Þetta verður leikur. Takk. Flott er einhverju fleiri sem vilja tjá sig þetta. Svo er ekki að byrja ykkur að gefa merki sem geta samþýtt þetta. Samþýtt samhljóða. Þá er það hálendisnefnd. Það er tillögum að fulltrúa verði Magnús Hrafn Jóhannsson formaður, Fjóla Kristín Blandón, Guðbjörg Ellingsdóttir, Sigurgeir Guðmundsson og Guðlaug Berglind Guðgeirsdóttir. Og til vara verði Jóhanna Hlöðversdóttir, Brynhildur Sigvarsdóttir, Steindór Tómasson, Ingvar Pétur Guðbjörnsson og Björk Grétarsdóttir. Ykkur sem vilja tjá sig þetta? Svo er ekki, þannig að ég byrði hverjum að gefa merki sem geta samþýtt þetta. Samþýtt samhljóða. Það var samgöng og fjarskiptanefnd og það er tillagum að fulltrúa verði Viðar Þorsteinsson formaður, Brynhildur Sigvarsdóttir, Daniel Freyr Steinarsson, Sævar Jónsson og Eydís Indriðadóttir og til varaverði Jón Ragnar Björnsson, Magnús Hrafn Jóhannsson, Þórunn Dís Þórunnadóttir, Svavar Leópold Torfason og Sóley Margeirsdóttir. Gef orðið laust þessa tillögu. Það er enginn sem við tjásum það, þannig ég byrði ykkur að gefa merki sem geta samþýtt þetta, samþýtt samhljóða. Þá er það fjallskýranefnd rangavallarafréttar og það er tillagum að fulltrúi verði Steinn Másson og til vara verði Sigríður Heiðmundsdóttir. Ykkur sem vilja tjásum þetta, svo er ekki, svo byrði ykkur að gefa merki. Það er samþýtt samhljóða. Fjallskýranefnd landmannaafréttari næst og það er tillagum að fulltrúi verði Kristín Guðnason og til vara Jón Gunnar Benediktsson. Ykkur sem hafa skoðan á þessu, svo er ekki, ég byggur að gefa merki, samþýtt samhljóða. Það voru fjallskýranefnd holtamannaafréttar og það er tillaga að fulltrúi verði Sævar Jónsson og til vara Sigfús Davíðsson. Ekki orðið laust þessa tillögu. Ég byrði ykkur að geta samþýtt þetta að gefa merki. Samþýtt samhljóða. Næst var á dagskránni tillaga að skipa í félags- og barnaverndarnefnd. En ég ætla að leggja til að við frestum því að skipa í þessa nefnd vegna tilmæla frá ráðuneytuna í best veit. Það eru þarna í loftinu ákveðna breytingar á skipun barnaverndarnefnda. Þannig að ég legg til að við frestum afgreiðsluna á þessu máli og tökum það við fyrsta tækifæri inn aftur og skipum í þetta. Þá erum við búin að fá svona betri upplýsingar það. Ekki orðið laust þessa tillögu mína. Ekki hvað þessi hljós.
Ingvar Geirsson. Það er bara spurning oddviti hvort það þurfi að veita þeim sem eru núna þá umboð til þess að, að vera í nefndina áfram þangað til að skipa verður í hana. Margrét. Ég tel að við tökum þetta fyrir bara næsta fundi og þetta er ekki það. Við getum sloppið með það þar til. Tökum þetta fyrir núna 2002. Þá verður þetta komið á hreint hvort að við veitum næstu eða sem sagt núverandi aðrum umboð áframhaldandi. Þannig að ég hugsa þessi nóg. Telfa nóg, það slutt í næsta fund hjá okkur. Ég legg til að þessum máli verið frestað til næsta funda sveitarstjórnar. Gjörðu svo ekki að merki sem geta samþýtt það, samþýtt samhljóða. Þá er það stjórn 8 BS og það er tillaga að fulltrúa verði. Almannavarnanefnd, hún er næst. Og það er tillaga að fulltrúa verði Erla Sigríður Sigurðardóttir og til vara Eggert Valur Guðmundsson. Ekki vorði laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta munsalega skíðamerki. Samþýtt samhljóða. Þá er það stjórn 8 BS. Tillagar að fulltrúa verði Eggert Valur Guðmundsson formaður, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og Ingvar Pétur Guðbjörnsson og til vara Erla Sigríður Sigurðardóttir, Þórunn Dís Þórunnardóttir og Eydís Indriðadóttir. Ég voru því laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta misanarskjæðamerki. Samþýtt samhljóða. Þá er að stjórn húsakynna. Og það er til að fulltrúa verði Þórunn Dís Þórunnardóttir formaður og Þröstur Sigurðsson og til vara Eggert Valur Guðmundsson og Eydís Indriðadóttir. Ekki orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta vinsanlega gemmerki. Samþýtt samhljóða. Þá er að stjórn Vatnsveitur Angurþings Ytra og Ásahrepps. Og það er til að fulltrúa verði Margrét Harpa Guðsteinsdóttir formaður og Eydís Indriðadóttir og til vara verði Þórunn Dís Þórunnardóttir og Björk Grétarsdóttir. Ekki orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta minnsanlega gefamerki. Samþýtt samhljóða. Það eru stjórn Tónlistarskóla Rangæðinga BS. Til að eru að fulltrúi verði Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og til vara Eydís Indriðadóttir. Eitthvað sem vilja tjá sig þessa tillögu. Svo er ekki, þannig að ég byggði ykkur að gefa merki sem geta samþýtt það. Samþýtt samhljóða. Þá er að stjórn Brunavarna Árnessýslu. Til að eru að fulltrúi verði Eggert Valur Guðmundsson og til vara Ingvar Pétur Guðbjörnsson. Ekki vorði laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta, vissar að gefa merki. Samþýtt samhljóða. Það voru að stjórn félags- og skólaþjónustu Rangárvallar og vestur Skaftafellssýslu BS. Tillaga að fulltrúi verði Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og til vara Þröstur Sigurðsson. Ekki orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta misalega að gefa merki. Samþýtt samhljóða. Það voru að stjórn Sorstöðar Rangárvallarsýslu. Tillaga að fulltrúi verði Eggert Valur Guðmundsson og til vara Björk Grétarsdóttir. Ekki orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta, vissanlega gefa merki. Samþýtt samhljóða. Það voru að stjórn Suðurlandsvegar 1-3. Tillaga að fulltrúi verði Eggert Valur Guðmundsson, Viðar Steinarsson og Björk Grétarsdóttir og til vara Gunnar Aron Ólafsson, Berglind Kristinsdóttir og Svavar Leópold Torfason. Ég gef orðið laust þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þessa tillögu vissalega geðmerki. Samþýtt samhljóða. Þá er að stjórn Lundar hjúkrunarheimilis. Tillaga er að fulltrúa verði Eggert Valur Guðmundsson, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og Ingvar Pétur Guðbjörnsson og til vara Gunnar Aron Ólafsson, Magnús Hrafn Jóhannsson og Helena Kjartansdóttir. Ég orðið laust þessa tillögu.
þessi geta samþýtt þessa tilhugum eins og lengi að merki. Samþýtt samhluða. Þá er að hér að snemd rángæðinga. Til að erum að fulltrúa verði Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Erla Sigríður Sigurðardóttir og Ingvar Pétur Guðbjörnsson. Og til vara Eggert Valur Guðmundsson, Þórundís Þórunadóttir og Eydís Indriðadóttir. Ég orði laust um þessa tillögu. Þessi geta samþykkt þetta mér sem að gefa merki. Þá er það svæðiskipulag Suðurhálendis. Það er tillaga að fulltrúa verði Gunnar Aron Ólafsson og Eydís Indriðadóttir og til vara Magnús Hrafn Jóhannsson og Ingvar Pétur Guðbjörnsson. Gef orði laust um þessa tillögu. Þessi geta samþýtt hana vinsalega gefa merki. Samþýtt samhljóða. Þá er að byggingar nefnd um uppbygging og skólahúsnað á Hellu. Og það er tillaga að Eggert Valur Guðmundsson og Gunnar Aron Ólafsson og Þröstur Sigurðsson verði fulltrúar og til vara Margrét Harpa, Erla Sigríður Sigurðardóttir og Björk Grétarsdóttir. Það er ágætt að bóka þarna með þessu að skólastjórar leik og grunnskóla og forstöðumaður Tómas Haukur starfi með nefndinni og því verði vísa til oddvita að leggja inn nánari starfslýsingu á eða erindisbréf fyrir byggingarnefndir fyrir næsta fund. Ég gef orðið laust um þetta, Ingvar Gjörsvöld. Já, oddviti bara, því að það var áðan gert að gera athugasemd við að við varum að skipa átt sama kyni, það vildi ég bara vekja athygli á því að þetta er þriðja stjórnin þar sem aflistin skipar tvo aðila af sama kyni og á bara tvo fulltrúa, bara það var það hérna upp á borðum líka. Við tökum til lítið þess. Það var, svo ég upplýsi það í samtölu mínu við Tómas Haug, að þá hérna, þegar þessi hugmynd kom upp að vera með svona byggingarnefnd, að lagði hann svolítið upp úr því að það væri ekki of margir í henni. En við allavega þetta er til að séu þrír frá pólitíkinni og þau starfi með nefndinni í raun og veru þau embættismenn sem að máli varða og ég mun leggja fram á næsta fundi svona frekar erindisbréf að starfslýsingu fyrir nefndina. Ég gef orðið laust um þetta, þessa tillögu. Þessi geta samþýtt þetta vinsalega gefmerki. Samþýtt samhljóða. Eru þá að liðu 10 sem er tilnefning fulltrúa og aukaaðalfund SAS og HLS 2022. Tillaga að skipa eftirtalin sem fulltrúa sveitarfélags og aukaaðalfund samtaka sunnlenska sveitarfélaga sem haldin verður 15. og 16. júní næstkomandi. Og það er sem sagt aðalmenn Eggert Valur Guðmundsson, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Ingvar Pétur Guðbjörnsson og Eydís Indriðadóttir. Og varamenn Erla Sigríður Sigurðardóttir, Þórundís Þórunadóttir, Þröstur Sigurðsson og Svavar Leópold Torfason. Ykkur sem vilja tjá sig þetta. Svo er ekki að þá byggja ykkur að gefa merki sem geta sannir þetta. Samþykkt samhljóða. Þá eru við lið 11 sem tilnefning fulltrúa og aukaaðalfund eignarhaldsfélags Suðurlands. Og það er tillaga að Margrét Harpa Guðsteinsdóttir verði fulltrúi sveitarfélagsins og aukaaðalfundi eignarhaldsfélagsins og Þórundís Þórunadóttir til vara. Ég orðið laust það. Þessi geta sannir fyrirgjöð þröstur. Þessi geta samþýtt þetta vissanlega merki. Samþýtt samhljóða.
Og þá liður tól sem er tilnefnd í kvötur og aukaðarfull Bergrissans. Og það er tillagum að skipa eftirtalda fulltrú á Sveitafélags og auka Alfred Bergrissans, það er aðalmenn Eggert Valur Guðmundsson, Margrét Harpa Guðsteinsdóttir, Ingvar Pétur Guðbjörnsson og Eydís Sindriðardóttir, og varamenn Erla Sigurður Sigurðardóttir, Þórindís Þórunnardóttir, Þröstur Sigurðsson og Svavar Leópold Torfason. Ekki orðið laust um þetta. Þessi geta samþýtt þessa tillögu vissalega geðmerki. Samþýtt samhljóða. Þá er liður 13 sem er landsting sambands íslenska sveitafélaga. Til að erum að skipa eftirtalið sem fulltrúa sveitafélags og landsting sambands íslenskra sveitafélaga. Og það eru aðalmenn Eggert Valur Guðmundsson og Ingvar Pétur Guðbjörnsson og varamenn Margrét Harpa Guðsteinsdóttir og Björk Grétarsdóttir. Ekki orðið laust um það. Þessi geta samt í þetta, vissalega geðmerki. Samþýtt samhljóða. Margrét. Ég bara velta fyrir mér. Þurfum við ekki að vera kjörnir fullt? Í sveitastjórn. Spurning með varamann. Ef að við komum til í leyfi, hvort að ég skipta út. Eða kemur þá bara varamaður í hennar stað ef að þarf á að halda. Ég er bara að játa það, ég er nú bara ekki alveg með það á hreinu. Ég lítum við ekki þannig á að komið til þess að þurfa að kalli varamann að þá komið Þröstur bara á fundinn. Ég lít hann á það. Takk fyrir það. Herðu, þá er að liður 14 sem eru beinar útsendingar sveitastjórna funda. Og til að hann er svoljóðandi fundur og rálist í sveitastjórna rangarþing sitra leggja til að frá með aukafundi sveitastjórnar þann 22. júní næstkomandi verði sent út beint frá fundur sveitastjórnar rangarþing sitra. Ég ekki orðið laust um þessa tillögu. Þröstur fyrst. Ég ætlaði bara að spyrja svona hvort að þetta væri einhver kostnaður ekki í kringu þetta og hvort að þegar maður hefði nú svona í gegn tíðina fengið fundargerði fljótt og vel eftir fundi. Hvort að það fyrir komulega verið ekki áfram og hvort að hérna upptökutana verður þá ekki aðgengilegar eftir á líkt og hefur því það hafði nú kannski verið meira atrið að ná að skrolla hratt og vel í gegn þessa fundi eða munur að leita eitthvað einstökum atriðum. Þannig bara til þess að fullu þess að vinna það fyrir komulega verið áfram. Svarið því að þá tel ég að það verði engin verulegu kostnaður við það að senda svona út beint. Það er það eitthvað mjög minniháttar. Eins varandi það að það verður hægt að spila fundinu þetta bara seinna. Það eru örugglega ekki margir að við ætlum að funda klukkan 8.15. Ég er ekki vissum að séu margir sem að sittast fyrir saman skjáin á þeim tíma til þess að horfa og fylgjast með beinum útsendingum. Allavega kannski færri heldur en ef þetta eru setjapassfundir. Þannig að það verður hægt að spila fundina. Hvað var það þriða sem hún spurði um? Fundagerði, jú, það er verða bara aðgengilegar og á engu að breyta þó að verði sendir út fundinir. Það er engin áhrif á það. Ingvar gerir svol. Já, átviti, ég ætlaði bara að spyrja út í fundaformið, hvort að þið fyrir breyta því. Jú, það er enn og ekki þarna, sem sagt, með tillögunni, en ég hef rætt það óformlega við Ingvar Pétur, að við höfum áhuga fyrir að breyta fundaforminu og auðvitað viljum við gera þetta bara í samráði. En okkur langar til þess að taka það upp frá og með næsta fundi, að þá verði öðruvísi fundaformin hefur verið, að þá verði ræðupúlt hérna við endan á borðinu og oddviti stjórna fundum eins og þetta hefur verið og það breytist í sjálfu sér ekki í grundvallar atriðum fundaformin, þetta byrja bara hverjum orðið eins og ef við höfum upp kynnum þetta fyrir næsta fund, en sá sem tjáir sig að hann komi hér upp í ræðupúlt og tjáir sig og þetta er auðvitað bara fundaform eins og við gengst náttúrulega bara mjög víða. Þannig að þetta er svona þetta fundaform sem við höfum á þessu fund og hefur verið við allt hérna. Þetta er að mínum dómi kannski svolítið gamli tíminn og hérna
og hugmyndin auðvitað með því að breyta þessu fundaformi er að færa okkur kannski aðeins meira inn í nútímann og gera fundina kannski skemmtilegri fyrir þá sem eru að fylgjast með þeim og bara svona, þetta verður fastara form og skemmtilegra fyrir alla held ég. Þannig þetta var nú hugmyndin þó að það kom ekki fram í tillögunni að þá auðvitað hafði ég hugsað mér að kynna þetta fyrir ykkur auðvitað fyrir fundin. Þannig er það. Eru fleiri sem vilja tjá sig þessa tillögu, Margrét? Já, ég tel einmitt með fundaformi að það sé bara samfélagsatriði hvers konar fundaform er viðhaft á fundum sveitarstjórnar. Það er náttúrulega kveðið á þetta í samþykktum og við eigum náttúrulega eftir að taka þær upp. Núna það verður gert vonandi, já, verður gert núna í sumar og haust. Ég held að þetta muni aldrei verða til þess að það verði lakari þjónusta varandi svona opnun fundargagn og þess aftar. Við viljum bara hafa þetta sem opnast og þetta komi sem hraðast inn á netið og þeir sem hafa áhuga að fylgjast með, þeir geti það. Það sýndi sig vel í COVID ástandi þegar var sýnt beint frá fundum sveitarstjórnar að það var ótrúlega mikið af fólki sem var að kíkja, fylgjast með og það finnst ég, mér finnst það bara mjög jákvætt ef fólk sýnir þessu áhuga og þú vilt ekki horfa á gamla fréttir, þú vilt horfa á þetta í beinni. Þannig að ég bara hlakka til að sjá, takk. Ég get ekki annað en bara sem fagna þessari tillögu með hérna fundarformið að festa það. Við verðum öll skilvirkari og við skuldum bara samfélaginu okkur það að við stöndum okkur vel í þessu bara eins og öðrum verkum sveitarstjórnar. Takk. Takk fyrir það, Eydís. Ég tek undir það að ég hef trú á því að með þess svona breyttu fundarformið að þá verða fundinni skilvirkari eða ég hef trú á því. Og koma með sem sagt að þeir koma ekki til með að taka þeir koma til með að taka bara þann tíma sem þeir þurfa, þetta verður engin auka tími og þetta verður allt skilvirkar og betra, hef ég fulla trú á. Þessi geta samþýtt þessa tillögu, gjör svo vel geðmerki. Samþýtt samhljóða. Liður 15 eru siðareglurnar og það er kveðið á það í samþykktunum okkar að þær skulu endurskoðaðar í upphafi kjörtímabils og tillagan sem liggur fyrir er svo að fela byggðaráði að yfirfara gildandi siðareglur og leggja fram til umræðu á næsta fundi sveitarstjórnar séum ykkur breytingar að ræða. Nú, eftir að byggðaráðu farið yfir siðareglurnar og hefur ekki tillögur neina breytingar þá er þetta bara hérna samþykkjum við þær óbreyttar. En eins og ég segi, það er kveðið á það í samþykktunum að við skulum yfirfara þar í upphafi hvers kjörtímabils og ég legg til að við felum byggðaráði að yfirfara siðareglurnar. Til að gengur út á það. Ég gef orði laust. Margrét. Ekki ástæða til að byggðar á fundi núna fyrir 20. júní. Erum ekki að tala um ágústfund sveitarstjórnar? Jó, það er rétt. Já, það er næst sennilega ekki. Já, það er ekki, engin byggðar á fundur sem sagt fyrir næsta fund sveitarstjórnar. Þannig að væntanlega kemur þetta þá bara fyrir sveitarstjórn í ágúst. Næsta reglulega fund sveitarstjórnar sem er 10. ágúst. Getum við ekki breytt þessu orðalagi? Þessi geta samþýtt það að fela byggðaráð að yfirfara siðareglu sveitarfélagsins vissanlega geðmerki. Samþýtt samhljóð. Þá erum við komin að fundagerðum sem ég ætla bara að leggja fram allar í þess að þetta eru fundagerði til kynningar frá kjörstjórn og það er einnig þarna fundagerð vegna endurskoðum kosningalaga og menntadagur skólaþjónustunnar og aðalfundarboð veiðifélags ytirangar og ég ætla bara að hafa þar allar undir þessum lið. Og gef orðið að sjálfsögðu laust hverja sem er ef við viljið tjá ykkur eitthvað um þessa fundagerðir.
ef engin við tjásum þessa fundargerðin, ég, hérna, mér finnst bara, hérna, það sem mér finnst þetta er að, við finnst mjög merkilegt að sjá að margar af þessu fundargerðar handskrifaðar, og hann var ekki á hverjum daginn sem maður sér það, en gott og vel, það er alveg jafn gilt eins og allt annað. Þannig að ég lít þannig á að það sé engar athuga sem fyrirgerðu, Ingvar. Nei, bara, hérna, kannski rétt að þakka kjörstjórn fyrir mikilvæga vinnu sem að það, hún hefur auðvitað einnt að hendi við að halda utanum og utanum hérna kjörfundin og slíkt. Tek undir það, skulum bóka það bara í lokfundar að eða bara undir þessum lið. Þannig að sveitarstjórn þakkar kjörstjórn fyrir sitt framlag eða hvernig sem við orðum það. Við getum gert það þegar bara þegar við göngum frá fundargerð og það orðarlag. Þá er bara fundurinn, fundaskráni bara lokið sýnist mér og fleiri ekki gert og fundið slitið.